am gyflwyno chydig o ddillad lliwgar i Codi Calon am ei bod i'n Gwanwyn. Wel, fi wedi seitio'n lan, Helen. Felly, bach o liw, bach o Gwanwyn. Gobeithio ni, ie, ond mae'n sicr bach o liw dyn ni heddi os. A mae'n lyflu just gweld dillad newydd yn y siopau, pethau ni'n edrych mlaen at y tymor. Felly, na beth ni'n mynd i wneud heddi. A ni'n mynd i ddechrau gyda Loris. Mae lot fawr o ddillad wedi gweu yn y siopau, naill ai siwmperi neu trwsysau ffrociau fel i ni wedi gweld ar y catwalk yma eisoes. Ond mae Loris, mae'r wisg yma yn Codi Calon yn diwe, mae e just yn bert iawn. Yr cardigan bach yma yn dod o New Look yn 27.99. Allwch chi wisgo rhain fel heine, ond wrth gwrs mae e'n gardigan bach, so allwch chi wisgo fe dros ffrog, ond i ni wedi rhoi e fel top. Gyda jeans syml, mae jeans yn rhywbeth sy'n gret ar gyfer tywydd cyfnewidiol pan chi ddim yn siŵr beth i wisgo. Felly ni wedi dod mewn â lot o ddenim heddi. A mae Loris yn gwisgo sandalau ydy, ond maen nhw'n eitha swmpus. Felly mae rhain, a lot o rhain wedi bod yn y siopau llynedd, a nhw'n ffasiynol dros ben, a maen nhw'n parhau eleni. Debyg iawn i'r esgyd y DM wrth gwrs, a mae rhain yn dod o Marks & Spencer's yn 45 pint yn lleder, yn gyfforddus iawn i wisgo. Felly mae'r wisg yma'n hamddenol, yn bert, yn ferchetedd iawn, a mi'n credu mae'n hyfryd ar gyfer yr adeg o'r flwyddyn, os chi eisiau taflu cot dros y top yna, mae hwnna'n... Ie, bach o pink. Bag bach neis hefyd i fynd efo'r... Bag bach pink i glymu'r pink i gyd i mewn, felly mae mwy o pink dyn ni'n dod hefyd. Mae hwnna'n un o'r lliwiau mawr ar gyfer y tymor. Felly, diolch yn fawr, Loris. Hyfryd, diolch yn fawr. A nesa, mae Asia gyda ni. Mae'r trwsys llydan, mae lot ohonyn nhw gyda ni yn y siopau ar hyn o bryd. A mae lot o bobl yn poeni am gwisgo trwsys llydan achos mae yna lot o ddefnydd. Ond os ych chi'n gwisgo nhw gyda'r pethau iawn, a'n enwedig os ych chi'n dangos, os ych chi'n gwisgo nhw, maen nhw'n gallu gwneud i'ch coesau chi edrych yn hyrach. Felly mae'r trwsys yma, neu'r jeans fel ddylen ni weid, maen nhw'n drwsys denim o Marks & Spencer's yn 39.50. A ni di roed double denim yma, fel ych chi'n gweld. Ond mae yna ddau liw gwahanol. Felly mae eto i ni'n dal i weld yr olwg Shakin' Stevens yma, fel ni'n cofio'r 80au. Ond mae'r ddelwedd yn smart iawn fi'n credu. A mae rhain yn gret, allwch chi wisgo nhw'r gwaith os ych chi angen gwisgo trwsys. A wedyn y flowsen, yr print, leopard print yma, ni dal i weld. A'r siaced yma, ni'n galw fe'n siaced, allai gael ei wisgo fel Cris hefyd, sy'n gret ar gyfer pethau chi'n mynd i gallu gwneud mwy o ddefnydd ohonyn nhw. A mae'r siaced yna o New Look yn 33.99, a ni wedi rhoi trainers bach syml gwyn smart clasurol gyda nhw. A rhain yn dod o New Look hefyd yn 24.99. Bach o sparkle ar y bach o sparkle, ie. Jyst rhywbeth bach, ychydig bach yn wahanol. Asia'n hoffi yna. Felly fi'n credu bod y ddelwedd yma'n hamddenol iawn yn hyfryd ar gyfer y tymor. Yn gyfforddus dros ben. Diolch, Asia. Diolch. Lyfli. A nesa, mae gyda ni Caitlin a mwy o flodau. Mae lot o prints yn y siopau a lot o prints wedi cyfuno gyda prints arall. Ond na gy rain yn lyflu. Oedden nhw, o gen i drowsus fel na. Dwi'n cofio. Oedd. Wel, ti'n ffasiynol efo. Ie, mae'n ffasiwn i dod nôl. Ond ni wedi rhoi yr siaced denim a mae lot o bethau oversized sydd yn fwy na maint arferol. Ond chi'n mynd am eich maint arferol a gwisgo nhw yn fwy. Felly mae'r siaced denim a ni wedi rhoi y wisg hyfryd yma o dano. Mae'r blouses yma gyda'r coleri mawr, lot ohonyn nhw yn y siopau. Mae'r un yma'n enghraifft perffaith o New Look. Am 22.99. Fi'n licio'r manylion bach di, y ribban di sy'n clymu mewn gyda'r trwser, ond fel ti'n gweud, mae yna rhywbeth 70au yn bit o trwser, fel ti'n gweud, o'n nhw yn ffasiynol fel unrhyw beth, i ni'n gweld pethau mynd mewn y mas o ffasiwn, ond mae'r print blodau yma, fi'n credu mae'r wisg yma yn clymu at ei gilydd yn hyfryd eto gyda'r trainers gwyn. Trainers yn gret ar gyfer pan chi ddim yn siŵr beth i wisgo, a ni'n gallu gwisgo nhw'r dyddiau yma yn smart neu'n hamddenol. Ie, mae bron bod fel y gorllewin gwyllt yn dod at ei gilydd gyda Woodstock. Diolch. Ac yn ola, mae gyda ni Nan. Nawr, mae gwisgo
lliwiau, yr un lliwiau, ond falle tôn gwahanol o'r un lliw yn rhywbeth i ni'n gweld lot ohono fe. Felly, ni'n gweld fan hyn yn y wisg yma, sut ni'n clymu'r lliwiau gwyrdd golau yma. Mae'n feddal iawn, yn smart, siwmper lyflu, felly os ydw i yn ddwrnod o'r, mae hwn yn gret. A ni wedi rhoi, mae'r blazer yn gret ar gyfer tymor y Gwanwyn, achos mae'n siaced, ond mae'n ysgafn hefyd, hawdd i dynnu bant. Ond mae'r siaced yma yn dod o New Look yn 35.99. Ni wedi cymryd lliwiau wedyn o'r siwmper, felly yr pinc meddal a'r gwyrdd golau. Y siwmper yn dod o Marks & Spencer's yn 5.20 a yr trwsys hefyd o Marks & Spencer's yn 22.50 yn rhyw fath o chino. A eto wedi paru fe gyda y trainers, felly mae e'n rhyw fath o chic, smart, ond hefyd yn cool. Fi'n credu bod hon yn wisg hyfryd a'r bag llaw yn tynnu un o'r lliwiau wedyn mas o'r siwmper. Felly mae'r gyfuniad i gyd wedi selio ar y lliwiau sydd yn y siwmper. Fi'n hoffi'r seren a'r ysgidiau hefyd. Gyd yn clymu y lliwiau gyda'i gilydd. Edrych mlaen am fwy nes ymlaen. Diolch Nan, diolch Calon, diolch yn fawr iawn.